pahon patik nai. Ale Tuhan. Amin. Tato poti madusa tatu adu panidibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasani dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasisaan ni dosa nami i. Lehon matuhami to dimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alaya sahot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasani dosa. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat, hupas sonang pehamu, buat hamu maaugakku tu hamu, guru ho kamu masyanau, aina labok dohau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangat to dimuna,
ay labok do augaku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon mari debata na ni Gijang. Amen. Turbuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat sian Efesus bidu onom memuka sian ayat 20 sadaro di ayat 24 tajahama margati sorin. Hata parujungan alai pabuahon ni sitikikus do tuhamu salhut nai asa diboto hamu nama asa diau rodi ulauku ai ibana dodongan na hinaholongan jala parhobas haposan di bagasan Tuhani. Alani ido husuru ibana mandapoton hamu asa dapot boton muna nama sadihami jala asa dia puli rohamuna. Damema diak kadongan dohot holong ni roha rapon haporsiaon sian debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristusi. Asini rohai mamandongani salhut akan namarsi hohot makal holongi Tuhan Yesus Kristus. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani dibata jala no peopsa. Amin.
tidakon maha porsiau tai, songon nahina tidakon idongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok, au porsea Santoni Parbadia, Andorang Suabua, Ido Tuhata, Natumaun Nabernit, di Panghuman Silatus, Namate Tarpajal do Ibana di Hau Pinorsila, Natua Tubanutoru Dulitano, Namolak Manguru Diari Patuluhon, Nama naik ke surgo, Lau Dulitiamu di Bata Jahoba, Amanai Padogo Naswatu Dosani, Disimai Banapai Mamulak Sugut Tanahon, Mangurumi Halak na Manguru Dohot Namate, Au Porsea di Porbadia, Jala Sada Huliana Badia, Uria Hato Panehala Kristen Nakada Badia, Dohoti Hasesani Dosa, Dohoti Hatai Namandok, Mulak Manguru Sogot dari Nehalak Mamate, Dohoti Hamuluan Nasora Sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite Kur Mary Koyer.
Tatangihon ma tikting ni huriatta. Huriana hinaholongan dia di bagasan guarni tuata Yesus Kristus saunari tatangi hemma titing ni huriata di bagasan minggu 10 Juli 2025 guarni minggu ta sadiron ima di guari minggu paupaton dung trinitatis doho topik maka holongi debata jalama manangihon soarana jadwal parhobas. Namar hobas di parminggon arian ima inang padita sumihar sinaga MTH Demin Pareses HKBP Distrik 21 Banten. Parhalado do huria madok maulate tu pakobasion ni inang Pareses. Pilihan khusus. Diari sadarion papungu pilihan khusus do hita tu haperluon diakoni sosial HKBP Bonang Indah na di pasahat marhite amplop pilihan khusus naung pinarade ni huriatta jala di pasahat tu kota pelian ditiki pelian paduahon ruas parguru mamuka di hari Minggu sadarion 10 Juli 2025 gabe ruas parguru manang masa inisiasi ni huriatta HKBP Bonang Indah hima keluarga Sulaiman Manulang inang Kikiani Borulu Batobing Nasida Rosian Gereja HKBP Aik Kolin Resort Sibisa mengatur distrik 26 Labuan Batu saunari maringanan di perumahan Legok Indah Blok D 10 nomor 7 Legok masuk Wit Bethlehem tatanya komanda sida asagabe ruas na mangolu di huriatta dipangido tu keluarga amang mandulang do inang Borul Betobing asa jongjong mana sida diinginan satokin. Selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah di hamu keluarga debatama nama ngaramoti hutul mamang. Partangangan Uik di hari Rabu tanggal 16 Juli 2025 masuk pukul 20 WIB di Patu Pahuriat tado Partangangan Uik ima Wik Jerusalem di bagas ni keluarga amang CST RH Pasaribu inang S Boru Tapu Bolon nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok BE 3 nomor 5 Bonang Wik Nazaret di bagas ni keluarga amang M Siahan inang J Boru Pardede nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok TD Walu nomor 15 Bonang dipangido tus de ruas ni huriatta tarlombi nadong di wik nabe asaria madohoti partangangani PA seksi Paropuan di hari Kamis tanggal 17 Juli 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja di Patu Pahuriatta do PA seksi Paropuan HKBP Bonang Indah do tema setia dan bahagia dalam pernikahan kejadian 2 ayat 18 sinosohot tu sude ruas ni paropuan asaria maddohoti ulauni mutasi padita hobar tu surat keputusan dohot ketetapan sian uluan ni HKBP taringot mutasi padita ima SK nomor 616 garing padita garing SK garing 06 garing 2025 atas guarni amang padita Christian Mual Tua Lubang Tobing STH Najolo Ulaun ni Huria HKBP Rogate Tabalok Resort Banjarmasin Distrik 27 Borneo mutasi gabe padita fungsional HKBP Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten Minggu naro tanggal 20 Juli 2025 naing di Patupama acara pangujak konon di HKBP Bonang Indah di parmingguan arian pukul 10 WIB. Dung sidung parmingguan las di Patupado partamuean nani dohotan ni utusan ruas wik utusan ganu parhobas kategorial soninang sude keluarga parhakalado HKBP Bonang Indah. Bajar panitia pesta gotilon mamuka di hari Minggu nanengro tanggal 20 Juli 2025
Dung sipul parminggon manogot pukul 10 WIB, dohot parminggon arian pukul 10 WIB. Panitia pesta gotilon HKBP Bonang Indah patu pahon bazar laho manupahi tu ulaon pesta gotilon HKBP Bonang Indah. Tatupahi ma ulaoni bain sangap di guarna. Titing pamasu masun parbagason. Titing parjulu. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima Desi Taruli Rotua Lubat Tobing SE Boru Niamata Marulam Leopold Lubat Tobing Tubuni Inata Yenni Maritan Boru Tabunan Namaringanan di Perum Dasana Indah Blok UA 2 nomor 24 Bonang Ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Wik Nazaret Dot Orana Yohanes Unggul Julius Sagala SH Ane ini amata doktorandus domu sagala nahinan Tubuni Inata Situa Lindawati Boru Manihuruk SHMH Namaringanan di Jalan Udaka Ujung nomor 20 RT 15 RW 08 Kemanggisan Jakarta Barat. Ruas nih HKBP Slipi Resort Slipi Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Pamasumasuan naing di Patupa di hari Jumat tanggal 25 Juli 2025 pukul 9 WIB di HKBP Slipi Resort Slipi. 2. Titing Parjolo nanaing majalo pasu-pasu parbagason ma ima Prans Doli Sinaga anak Niamata Puder Sinaga Tubuni Inata Ratna Boru Marpaung Namaringanan di Perum Dasana Indah Blok UC Tolu nomor 10 Bonang. Ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Wik Nazaret. Dohot Orwana Mei Marbun SPD Boru ni Amata Rustam Marbun Nahinan Tubun Inata Maniur Boru Silaban Namaringanan di Jalan Kayu Mas Tengah 2 nomor 35 Pulau Gadung. Ruas ni HKBP Pitubosi Resort Onan Gajang Distrik Tolu Hubang. Pamasumasuan naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 pukul 9 WIB di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Bimbingan pastoral. Dung sipul majahatiting tabegema bimbingan pastoral nanaing di Pasahat Amang Padita Resort Bonang Indah. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pashaton. Selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata. Na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal pitu satu tanggal 10 Juli 2025. Hata nitu hata si peopota himana tasruat di pesalmen 100 tolu ayat 10 sia. Nunga di paujak Jahoba hapang sana di Banogijang jala harajaonna sasudena. Aka guar-guarna marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hot ripe boima tajaha di pael naung di pasat huriata marhite WA di Ganuk Wik. Saldo pembangunan per tanggal 11 Juli 2025 ima 24.110.260 rupiah. Saldo nihuriata per tanggal 12 Juli 2025 ima 42.240.700 rupiah. Songonima titing nihuriata di bahasa Sajarion di Batama Mangaramoti Saunari Pinasa Matu Amang Padita. Horas madihita salut na di hamak kamanami na nami. Di baga sa tikyo tamama tutu pasahatota puji-pujian hasangapon tu Yesus Kristus Raja ni huriai. Napaluasok kita huriana HKBP Nasaresot Bonang Indah. Sabungan on, sabungan resort Bonang Indah, song indang pagaran datulu, binong permai, Kodia Tangerang, do pos permingguan Cirarap. Sudah itu boy tolhas aka pakubasyota jalamar hasona kita di 2 ton mamuji do pasanga potu hata. Salani hobar tu haputusan ni rapot huria secara khusus di parsermonan na di hari Selasa naung salpu tutu di bagasatikion pasaton nami ma piga-piga arahan
panugunuguon di bagasan Minggu Sadarion. Patu pahamin ni jalan nunga tapatu pa dia katikin na salpu, dia kataun na salpu, akka bimbingan na boy si Piopota, jalan di minggu pagi pinakin nunga tong hupasahat tami. Dasor ni hatani di Batama na parjulo, dia kapanuguno-guno tu hita saluhut na, lima sana hatani di Batana tersurat di sada Korintus 4 ayat 40 di dok songonon. Asal sasudinai merukuk nadengkan jala maratur. Tetapi segala sesuatu harus berlangsung dengan sopan dan teratur. Salanima di hamua ka amanginang di bagasan nang tahun transformasi na saya terus tajaha saya terus tabergumulhon tong di Rom bidu 12 ayat 2 ima dasorna saluhutna. Jadi di bagasa tikyon di hamua kadongan sahuria tabuji matututu hatta di bagasa partikianon nunga tung dialusi tu hatta akatang yang muna tang yang di huriata tang yang di parhalado ima naung tabiginakin dinang lebih kurang 5 bulan huriaon dang adong na mangurupi hami di akapakubasion secara keseluruhan. Di 5 bulan ini tutu bodoh hita songona humasusa. Alai merhiti katangyak tatang yang muna karuas nunga ditongos tu hata ima amat tapadita Kristian mual tua tubing. Dan ayang ujakonon dia dari minggon. Mulia tema di inang preses naung malangyakon dohok makudus asabo tutu ro naposon itu hata laho mengurupi pakubasion di saluhut pakubasion secara khusus di hurian itu hatta di HKIP Bolang Indaun. Salinay nung nami moliate di inang preses na apala di bagasatikyon ro manopot hita las memeritahu berita nauli. Selamat datang mahal nami tu inang preses song inang di amang preses amang gultom narap dohotita nuaing di bagasatikyon. Dilas ni rohai martaba-taba matutua ka amang inang khobar di bagasan aka partikian na sangat sopit. Khobar mai itu pesan ni rabot huriata tahun 2025. Ada beberapa agenda besar yang dilaksanakan oleh gereja ini. Sudi ditutuh basata, sudi kategorial, tetapi ada skala prioritas. Nanaing si patu-paut ta jalan nunga tapatupai. Naung mardalan satu bagasatikyo dia mai skala prioritas itu pembangunan spiritualitas di dadat na mekmet sekolah minggu prarimaja songoni nang naposobulung dalam keterbatasan. Alain di hamak ka amanginang di bagasan nanaing patumutumun saluhut nai totui kurang do sarana prasarana secara fisik untuk tempat mereka bersekutu mendengarkan firman Tuhan membagi kelas doaka nahobar tusi. Alanima di rapat panitia pembangunan na terakhir di hari Kamis 4 April 2025. Tutu sebelum dapi amanginang nung adong akarabot. Nung terpilih di siak ke pengurus panitia pembangunan ne baru. Alai adong nasubola bui berlanjut tutu di loma tusudi akka panitia na terpilih masa perenungan. Di masa perenungan ini tutu dia lusi tu hatta mamuseng. Aka alus laho mangurupi hami aka parhalado laho patumutumuhon panitia pembangunan nanang makubasi jalan nanang silanti ko dope kemungkinan di aka minggu-minggu na mangihuk mai nung dasip sudi aka kepanitiaan tim teknis do sudi nanang sipatu pauta. Melihat tema pasaton nami tu ketua terpilih ima amang nanti sanggala wakil ketua amang calon situa RH Pasaribu sekretaris inang situa DJ Buru Raja Guguk bendahara sada amang R Sitopul bendahara 2 amang H Ritonga do aka koordinator dana alai di pelantikan mai las dasip juhononna
dohot tanya konota marhubas. Alanima di hawaka amanginang. Mari kita dukung dan doakan secara khusus panitia akan terbentuk. Ahalu neng udah sida, nungat tabereng nuang disod di hawaka amanginang desain gedung sekolah minggu. Ya, ala itu memang perjanjian muna na jului. Inganani gabi inganan persejajaran ni dana dui. Mula tu kita pakai itu haduan, nabudi ala tutu maka komunikasi yang baik dengan tetangga doh obar balok. Oma gabber sementara madohonota, oma warna, oma tampakna nani hubasan ni amang situa insinyur Hasaragi, tentu pasti adong doa perubahan yon, nung adong andon perizinan doa kana khobar tusi. Oma di hawaka amanginang penyatuan ni gedung, ala memang nung adong gedung tanah jului, sada ruang sekretariat sesonari, jalan dunga di pasahat tu hatta tu hita sada bekas rumah ni gembala pendeta tabernakel di mana di samping nuaing nunga diingani sekolah minggu tong berkelas marhorong jadi ima nanaing si bangunan tadi hamaka amanginang menjadi gedung yang megah, gedung yang nyaman untuk anak-anak, yang ramah dengan lingkungan juga. Asa bulu tungpe di bahan proposal Jolonunga di Arbison bahwa penyatuan pembangunan gedung sekolah minggu ini akan menelan biaya mungkin 2-3 miliar. Mungkin deh, mungkin. Karena tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ala kalana burjudo hamu hagabe bonang indaon laho bangurubi terlumubi mai manangyakon. Di sini di hawa kamanginang tatangyak ma omba nipita jale ko julumar nipido. Asa boy hita nipitai tatangyakon jala talion roha do akapikira todita laho patulus soni. Ala memang akan nakotoma na manguduti bugas muna haduan bugasta bugas ni huriaon gabi akayanakon na burju martuhan doho na tinggil tu suara ni dia mata. Datangnya ko memanginang disaluhut dengan bahasa ni dia mata. Iman na parjolo jala mangihut tu si tayngok ma aka amanginang aka kewajibata. Titonga-tonga ni huriaon baik di pembangunan di pelabulan ta cicil asa boy nger-nger di tonga-tonga ni aka kewajibata. Na mangihut di hawa ka amanginang ruas ni hurian itu hata. Na mangihut di bagasan aka panurangyonon do arahanon. Nungatong pinasahat jakat kinasalpu bahwa ada hal yang harus kita selesaikan. Tapa ujung akan asalilingon, adong aka liturgi, adong aka parsobota, do aka salam parhorasan. Nasalilingon tutu bueno ni hurang dasip. Alani di Pascaraya HKBP tahun 2025 na di Patupa Huriata HKBP ima di Jakarta International Velodrome Senin 26 Mei 2025 na dihadiran di sudi pimpinan di HKBP dohot onom distrik las dohot mainang preses tadi si di Jabodetabekon ima tema ni Pascarayai Kristus telah bangkit kita dibaharui. Alang di hamaka amanginang asa tung takas tong pada sipon nami bimbingan panagunungo penggembalanon rikokman narohaku dasorna si naing sepasaton namion ima na sian jamita ni opui di Pascaraya na di Jakarta tahun 2025 sani dasorna alani tatangi homma tinggil ahana pinasahat ni opui lashu pada sipai penon. Kita melihat sekitar 2-3 menit mungkin video ini cuplikan dari khotbah Opui Eborus. Mari kita mendengarkan dengan jelas. Silakan multimedia. Taingok dua manginang ganup hari Minggu dina tajalo pasu-pasu sai perpudido di pasu-pasui tabigi di dok naposon itu hatta Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Alanido sabillalu tapai ngot molodung
diaminkan ruas ni huria, dung dipasahat naposon itu hatta, damai sejahtera, kita aminkan dengan menyanyikan amin 3 kali. Tapahohom marohatta manginang majakon sian nasarohatta damai sejahterai. Hohom mahita martangiang mangolopon majalo damai sejahtera siat tuhatai. Jadi kahitan naposon itu hatta pe napasahat to pasu-pasu dung diaminkan marede undak tatabba-tabbai be. Ay sipata hiton ngamen-amen selama hari Minggu mahita. Horas mahita dangibe nung ada sejahtera kin mengaminkan nama hita majakon nama hita. Kristus sudah memberikan damai sejahtera. Kaamanginang totu tiki hutangyo kami jamitai gabi hui ngok mahagawi pibonang indah. Gabu hingok mali hamak amang dia mai ala memang bulu tungpe na pinasa niopi ba narohanami kota itu tadi turohata. Dia mai tutu dang nama-nama bay hita. Bulu nasalilingon salam corona ala ni situasi kondisi duita main. Tani mati dunia salilingon lebih kurang 4 tahun. Ala rohami tu son pas Covid. Sehingga kita sepakat berjamita dung sidung ame-ame tutu saya hupasahat tami do salam koronai. Ya, jadi ala gaya hidup di masa pandemi mengubah gaya carata di segala kegiatan, ya, baik di rumah ibadah, sekolah, doh di akka inganata, sehingga timbul akka nedukarana social distancing, lockdown do akana asing. Ido asa tapatupai. Amanginang alanima tutu las marhitiomma kupada si pamihita na sahuria anggua kapagarata nga jumolo na sida patupahoni. Nahita ro tani malin salilingon dan tidak ada masalah bagi kita. Alani di persermonan dari Selesai sepakat mak persermon patupahon bimbingan non dia mai mulunungan non. Naposon itu hatta amang inang presesta terlumobi napasahato paso-paso tu hita jalata sambut merhiti hata amin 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 nakini do opu itu hita marhahoho mahita dinda marhahoho ma amang inang martangi yang maho diinganamu ante boleh hata batak madok unang pitor hehe unang pitor makatai unang pitor gecor. Bahasa Persea di. Jadi hohom mahudul, unang termasih jalangan, jalang-jalang mi manang tahu di papi. Jadi dang dasubui masih jalangan, nuksidung ma alana bulut teri jalaku tak behana saping mi dobe martangiang tutuhan na. Jadi naruhaku pasaton nami di. Unang juado kita na jo humasesor do akana asing martangiang ma tikina martangiang ima hamu amanginang Roma Perhubas turun dari altar ini di pintu Tonga. Amanginang gereja kita ini dulunya hanya satu pintu. Pintu na dia adalah kudian. Itu tu pasar deh. Jadi bahaya do sasit tongna bulusi masih jalangan. Gabi songon sila tong tu akana asing. Kupikir hai mi akka amanginang ala holan hidup pintu na salilingon sehingga kita buka pintu di arah konsistori dan pintu ini pintu darurat na ido akadongan pintu sukacita maon tu hakka parhalalu tak biadong akan emergensi. Jadi piton noeng adong ma tulu. Idia menok kita masih jalangan di tonga-tonga umma. Aka amata situa tor ando jaloma mabuka rolling dorong. Selebar boy masih lawasak kita. Isi menon, inang para cesta, para genda, para tikting. Iya. Buasadang bul martangiak be hami hatop, manang sedang be ala martangiang dong kami dong menutup di konsistori. Iya. Jadi taulau menuna ka amanginang, jidang adong be salam songon natapatupa na di streaming do akan asing
do sada dalade las doroha bolo nungabe boy hita masih jalangan, boy masih berengan, bolo songonau pe hugomos hamu martangi gomos hujalang, berarti na sehat mai tadi si. Mate. Lana bolo majalang gomos do. Boy lang preses tapi nung gomos dora tong tanya kon na bolo tungpe adong aka dokumentasi apalagi ang makaparpune teh. Apalagi nang preses boy be iba bolo nung sidung pe masih jalangan. Bolo tungpe nomor foto dokumentasi yang do inang preses tana budi aka mi require aka pungan kor do aka ama pe boy do ate. Jadi bagian ni aka hasumala na denggad di dunia digital sonari. Jadi soni mamanginang nuaing satonga-tonga ni kita. Molo tungadong bolo di pesawa adong exit keluar kiri kanan adong dotong kiri kanan ni pitudang tong ditutupi. Ate. Tak bea misalnya acik subiota tornang hatop pita mulak ate bodo songoni dak sempat kita majalang inang preses rupani bodo kita tak beha ada dua pintu yang dipersilakan aliang guna sugut tu bereng song naswadong do sak kiri kanan ni na rupani tung hombo salugut na lasroha dalam memang ngalipatu pamuhiani sonya ka amang kita on dak salpu taw 22 bolu sosal na informasi na. Jadi neta paulak go ala nungai kon new normal life kita dia katikina salpu dala asalam takas nang hami pajupang dohot tamu cap takas kita menjalang do akan aposo ni di bata soni ma di hamu ka amanginang ala omma ari perjulu di hita jala mengakhiri na parpudi cara talaho borkat siap bagas joron tu bagas taganuk di pasu-pasu tu hatama perjupangata talumobi doho na posona na naik pasato berita nauli tuhita di bagasati kion. Mula dong kana hurang lobi di hawa ka amang takubasyon nami songoina ka parhalado buhita masih paunean jala hugut masih tangyangan. Horas madihita saluhutna. Tapuji matuhata marhite kor ina Kamis.
Tapuji matuhata marhite kor amasion. Tapapunguma peliata huhut tapuji tuhata.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluhutna. Ondo pe perdana hami. Makobasi di huriat tahun. HKBP Bonang Indah. Memang tutu indah do bah. Indah udok ala
boy do hita mempunyai tempat beribadah di tengah keramaian. Nah dong binereng aka piga-piga kadongan beribadah di distrik taon ikon dengan anak pinjil-pinjil do. Bahkan jabuni pareses pe kon pinjil-pinjil do. Alani kondisi tak nataboto sebagai pangrato di son. Alai begitu masuk kami kon melewati keramaian do onan do jala tentram do. Jadi tohodo inganan on bonang yang indah. Iya, aku ni naung di patadaon amang pandita tanah kining kami hutabay mautik pendeta Sumihar Boru Sinaga Nyonya Gulto tolu ma di Leon Debata dak danak tu kami dua ma bawa sada ma perempuan jala moladong istilah di hita halak batak marsi dua tataring molo kami opat tataring. Si abang, si bawa, ima di Bangka, Karejo, si Boru, pai dua, ibana kuliah di Semarang, si Pudan, sekolah dope di Jakarta. Ala sebelum kami makobasi di distrik Bantenon, tinggal di Petukangan do kami, tanggung parsikolana, jadi bah laos kos maibana di Petukangan. Kami sendiri tinggal di rumah dinas Preses na adong di Serang. Ya, inang nama nubon kami Boru Munte Parna jala inang simatuaku Boru Pakpahan. Songoni ma panadaon diri melengkapi naung di titikon manang naung di formasyon namang panditata tuhita saluhutna. Atong tapahibul ma rohata lau tumangihon barita nauli ujahan di bagasan parmingguan sadarion hujama sian buku 5 Musa bidu 30 ayat 15 tolhas maitu ayat 20 songonon ma didok. Idama nungahu papiliton tuho sadarion hangoluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan auma tutu mandokon ho sadarion ikon haholonganmu Jahoba de Batam jala marparange di aka dalanna huhut mangaradoti aka patikna aka aturanna dohot uhumna asa pangoluonna ho jala patoroponna ho jala pasu pasuon ni Jahoba de Batam ho di tano si topotonmu nuaeng bahen partalianmu alai tung sura marbalik roham dangoloho manangihon lam oloho elaon marsomba tu aka debata sileban dohot mangoloi akai napa boton hian ma au tuhamu sadarion ikon mago situtu hamu jaladang tagamon lelek kamu mangolu di tano si topotonmu dung tari par Jordan bahen partalianmu juwokuma sadarion langit do tano gabe si tindangiku do pak kamu paboa nanghu papiliton tuhamu hangoluan dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru dibaheni pilit ma hangoluani asa mangoluho dohot pinoparmu sogot asa haolonganmu Jahoba di Batam jala tangiononmu suarana jala marsi lohot roham tu ibana ai ibana hangoluanmu hian dohot na pagijang umurmu asa totoko maringan di tano naong ni warihon ni Jahobayan tu aka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob naeng elehonon natu nasida ima sahatna hamuna manginang harta yang paling berharga untuk diwariskan tu aka poparata ahama naumarga firman Tuhan poda molo arta rikot
ai tadahi tanang berjerih lelah martangiang rikot do rikot. Alai nom rikot adalah mewariskan hatani debata. Ido nata bereng di son na pinasa ni si Musa di ujung-ujung khotbahnya. Suangsoin nang nakin epistel tai hata parpudi manang jamita parpudi ni si Paulus de. Asa molo tabereng molo hita laho pasaton sesuatu ikon taboto ma aha mana maci arga naso lapuk naso boy di tako manang panakon adong di Portibion nanaing si pasato tatu sudut nauposo. Dison si Musa pasaton sada jamita jalaon diulang-ulakon halak Israel Muse. Dungsat nasida di Tano Kanaan. Molo tiki di Exodus manang di buku Keluaran ini sudah disampaikan sebelumnya. Alai dung masuk manasida tu Tano Kanaan, Tano leluhur nasida, gabe di jamitai akan tua-tuai mamuse tu aka sudut nauposo. Asa haru ingot. Ala sifat manusia do olo lupa. Forget. Ai kemampuan kita untuk menangkap sesuatu kalau kita berdiam secara pasif itu paling kencang 10 menit. Dukoni agak rehat mamuse ta, dukoni naik mamuse konsentrasi ta. Tabereng ma molo makatatai ta manginang molo dong napar sip-sip makatatai ma ita terus 10 menit ngalam redup matane. Neng mudum. Alai molo masih halus-halusan dope boy dope on kan. Alai molo songo nahola naho mi bana disiola na mananginangi ontokin nai nga dame bana seorang terpodong. Nah, begitu juga daya ingat kita. Daya ingat kita juga tidak bisa terlalu lama alani ma ikon dipaingot do. Dai do molo hita sai sering diremengin atau rasta inong tanah jolo, adong 1-2 kata yang menjadi clue dia kalau dia sedang bahagia. Manang adong 1 kata 2 kata clue sian nato rasta kata-kata yang diucapkannya kalau kita jengkel kan gabe taingot doi nang penga matua musehita nga mempunyai anakon musehita karena diulang-ulang. Ido nang jamita di bagasan trupuk sadarion. Nah diulang-ulang kondo muse, kitabnya juga disebut kitab ulangan dalam bahasa Indonesia, bahasa Batak 5 Musa. Nah diulang-ulang kondo muse itu tonga-tonga halak Israel asa haru takas mamilit dia si pilitone. Karena dunia mereka mempunyai banyak sekali pilihan tarlu mobi malau mamilit debata gana-ganaan. Boy do debata gana-ganaan narung di Mesir yang kurang lebih 500. Nah boy si sobaon na si pilih-piliton na. Nah tau boy do nasi dama milit miliki aka debata na arong di tonga dalan hati hai na ditada leluhurna. Nah boy si tiop-tiopon. Mereka melewati kota-kota juga yang pada saat itu kampung-kampung juga yang memiliki banyak penyembahan-penyembahan tu berhala, bahkan mata pencarian nasida marhite namambain patung-patung berhala. Di patiop-tiop maon banyak pilihan. Nah di dokon mah molo naeng marusa on matiop, molo naeng sukses on matiop, molo naeng baga on matiop dan lain sebagainya. Banyak pilihan. Alai di tengah-tengah pilihan itu Roma naposo ni debata, parhitean ni debata, paingot-ingoton, pilit ma na dumenggani. Saya pilit ma, ngolua ni, edeni Mary nakini ngate choir. Nakini sanga do hurupua kaparupuan sabing nakini si Mary. Tapi gabung date, gemende do pete, iya. Koni parari Kamis pe baga do korna, amasion do tahe, amasion pe baga do korna. Iya. Ikontal jalahi do pikiran tahun songon dia laho mamilit naum denggan. Alai molo taringot tu nilai-nilai luhur rikok dotong hita sensitif lau mamilit. Tikigel leng kami molo dong pilihan kue 2 biji nama. Sada kue agak sompel. Agak kecil lah potongannya. Sada balga bagus, perfect potongannya, slide-nya perfect. Kemudian datanglah oma tiki mandokon pilit mah dia nadiho. Na sodapotan holan audok bapa nama. Na ikon si pilitokku sa sitong na dia do. Na belga do manang na tagilingi. Ya, ada belga ada tagiling itu. Alai tiki di paingot oma manilai-nilai luhur
Kalau ada pilihan, na ikon adong do pena di patama sia kita, ikon nam roai do pilih tota. Nam gelengi, itu tanda simbol kerendahan hati deh. Lok mana roaon, tandanya mau bersedia berkorban. Berengon do piliton na roa disi alai sebetulnya nilai luhurnya sedang ditunjukkannya bahwa dia sudah memilih yang terbaik, yaitu apa? Merendahkan hati. Le gorang dojol mahu bereng anak-anak sidi di nganan nasingan pelajar sidi tinggal 2 kue sada mah di bana sada mah di iba dipilih ibana mana naum baga nai pilih mana sompel tinggal hon dan pola dia nian dohonon alai di sini kita perlu juga mengajari molotung peri dokon pilit mana denggani dang harafiyahi ikon adong do makna teologis yang sangat dalam di dalamnya. Ayo daong ni nang paditai dokon hatani debata do pilit manaum denggani bahu pilit manaum balgalon pilit mau lo adong misalna si piliton dia naum baga bayi do pilit balok mana roa itu halak. Dari kasat mata kayaknya benar, tapi dari nilai-nilai luhur itu sudah salah. Ikon luas do hita manatap mamilit naum denggani dang secara harafiah sambing. Nah berikut namusena bui tabereng di bagasan trupukon hamuna ka amanami nanami nahina holongan itu ata Yesus Kristus. Kalaupun kita di tengah-tengah dunia yang sangat modern ini diajak untuk memilih, mungkin godang do nama milik dia manaum instan naum hatop, naum cepat-cepat, alai diajak do hita supaya lebih bisa menahan diri, memilih untuk menahan diri. Memilih untuk lebih berpikir 2-3 kali. Coba jota bereng di sosial media. Begitu banyaknya si patah akan tawaran-tawaran, entah itu di Facebook, entah itu di sosial, entah di TikTok, entah di Instagram yang mengajak kita untuk merespon sesuatu atau memposting sesuatu. Pilit mana denggani, baik memilih untuk komentar pun unang asal di Papua Sambing. Sebab dang makorhon Tuhan ngolua nih molo kita mambain sesuatu kalimat yang merusak citra kita sendiri. Ale merusak mendegrasi karakter tan nilai tado di aka sosial media. Jala molo tabereng pe di bagasan kecanggihan sinuaengon kenapa so kita nggak gitu rame ya, tapi nggak apa-apa, kita semuanya sudah ditawarkan dengan AI ya di apa kita WhatsApp kita itu kan ada tawaran AI ya, Meta ya, tawarkan kita dengan segala macam kemudahan itu silahkan saja. Akan tetapi kita pekon kritis do taringok tusi bahwa bisa jadi yang menayangkan itu tidak 100% menguasai apa yang diresponnya, karena itu hanya robot. Maka kita jangan ala naum murah, naum simple dan segala macam kita langsung menyerahkan diri. Ini lebih hebat, ini lebih benar dan lain sebagainya karena itu lebih canggih. Jadi kondo tong manat hita taringok tu kecanggihan, menyikapi kecanggihan teknologi na adong sinuaengon. Di son Musa didokon si Musa tidak ada pemaksaan. Alai tung suramar balik roham dang oloho manangihon lam oloho elai laon marsomba tu aka debatasi lebandot mangului akai napa boton yan maau tuhamu. Ada warning saja manginang. Begitu juga dalam kehidupan sehari-hari kita. Si patamarsa dorohatan wa tapasingot tapaingot dangolan tapaingot tapasingot. Beda ya naposo ya generasi muda ya. Paingot dengan pasingot itu ngeri, bedanya jauh. Paingot itu setrata kita atau lebih tua dari kita. Tapi kalau sudah dipasingot ini sudah di bawah kita itu. Sudah suatu peringatan yang stratanya hanya yang strata lebih tinggi bisa pasingoton. Tapi kalau paingoton sejajar dan yang lebih tua dari dia. Tapi kalau pasingoton itu orang tua kepada anak, opung kepada bapak kita gitu. Nah, di sini di dokon di ayat 10 itu aitung surah marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elailaon marsom batu akade batasi lebandot mangoloi akai napa boton hian mau sadarion. Di sini dia
Tidak hanya pasingoton, tapi juga paingoton yang strata lebih tinggi dari dia. Ikon magos itu tuhamu, jaladang ta gamon lelek kamu mangolu di tano si topotonmu, dong tari par Jordan bahen partalianmu. Ini paingoton, gak usah lah pilih dunia ini, kekuatan, kuasa na adong di Portibion. Songon dia carana, godang doa ka poda na adong di Portibion, napa ingot-ingoto kita, ajaran-ajaran napa ingot-ingoto kita, yang kayaknya itu bisa mengaleon keselamatan bagi kita. Contoh, kayak doamu na manginang waktu melihat jenazah, terus didok mak, ngaka aku betangan nada bah, dukoni supaya bisa pakai jas, aku hata-hatai dia. Hudokon, toy masa baga ho, labok bayen tangan mi, labok bayen, gabi labok dah bah, gabi suman mak. Pernah Amanginang? Pernah ya? Amanginang pernah gak melakukan itu? Pernah juga. Terus datanglah generasi yang muda mengatakan, apa itu Inang Pendeta? Katanya nggak boleh lagi bicara dengan orang yang sudah mati. Ngapa itu bisa bicara? Katanya nggak bisa lagi, berarti masih ada kuasa supranatural. Di kitab Pangukapun 10 ayat 10 tolu di kondisi martua makan amate di bagasan Tuhan olo ni nato di nama radian do nasida sian nani ulah nasida. Kan itu firman Tuhan. Itu sudah firman Tuhan. Dia berhenti kan gitu. Tapi datanglah si Bolis, nggak bener itu. Bisa, sini aku bantu-bantu. Kalau kita bisa melakukan sesuatu yang di luar firman Tuhan, bukan firman Tuhan itu yang salah, tetapi si Bolis yang ingin mematahkan firman Tuhan tersebut. Supaya apa? Supaya banyak nama ngudurhoni bana. Makanya nggak perlu kita mengololoi si Bolis. Jadi kalau kita oloi itu terus udah betul lah bisa lentur-lentur tangannya itu. Terus gimana kali rupanya masuk surga dia itu? Pilit mah hangoluami. Itu nom denggan. Jangan kita mengoloi si Bolis. Si Bolis bisa ngasih apapun di atas dunia ini. Yesus saja diajak. Nah, molo-olo ho toho de bata, manibung majoho siang gicang. Molo-olo de bata teo toema. Naparjolo roti jo te. Roti jo. Batuan bayan gebe roti. Dukoni manibung maho siang gicang. Dukoni idokon ma molo-olo mano bau lean sude Jerusalemon. Dok pangisina. Si Bolis saja berani mengela-ela Yesus supaya taat kepada dia. Maka dalam kehidupan kita molo tunga dong kayaknya memberi solusi nih, tapi tidak menyembah Allah. Kayaknya memberi solusi nih, memberi kemudahan ini, tapi tidak seturut dengan firman Tuhan. Unang oloh ita dia ela-ela. Ay satu kinsambing deh. Atau ini dibata mandokon untuk apa engkau memperoleh seluruh dunia ini tapi engkau tidak bisa menyelamatkan nyawamu? Pigaleleng sabing meh. Asa di bagasan ngolut taon ikon adong dosa dahal na tapi kiri dangolan tu ngolu sinuaeng alai dot manang tu ngolu sogot haduan. Enggak hanya untuk urusan kita tapi juga ikut untuk pinopar-pinopar kita. Alai hupai ngot matu hita sude amanginang. Jangan pula kita yang berdiri menjadi hakim atas dosa orang lain. Isarana molo mamora sasahalak topui bana mamora. Dukoni agak-agak adong mah hurang sehat ya nakonna. Tort hita mandokon. Ini tumbal ini inah hita. Jangan. Urusan dia sama Tuhannya, enggak tahu-tahu kita itu. Sado urusan tahu urus madirita. Mau bagaimana dia memperoleh kekayaannya itu jangan kita maka tindakon, apalagi mempropaganda kalimat-kalimat itu karena kita kalah saing atau kita benci kepada dia. Daun, dirita mata bereng tajalahi, hata ni debata nata botoi mata ulahon, jalaun ang gabi hakim ita tu halak na asing. Anggiat ibana molotung salah mangulahon dosa, boy ibana musemulak tu dalan na sitong. Karena apa? Nggak usah capek-capek kita untuk menguhumi Ibana. Ibana sendiri penuh ngatar uhumi oleh dirinya sendiri. Pasti Ibana melakukan salah, sudah dibereng Ibana uhuman itu ada di depan matanya.
Jadi nggak usah kita capek-capek energi kita seolah-olah lebih badia daripada orang-orang sana. Di tanah inaholongan nih Tuhata Yesus Kristus tadama di bagasan trupukon paingoton tusudir ruas nihuria. Tusudia karena tumangyon hatani debata bahwa jamita itu tidak melulu harus enak-enak di telinga. Firman Tuhan nari pasak di bagasan Minggu Sadarion mandokon mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalannya mangkaholongi debata jala manangihon suara nari pinasak ni debata tidak melulu holan nice to hear tabo di sipareon dam sipatacit do maka molo nang manangihon jamita hita ikon tapahias jo diri taon asa unang baper kan mau gitu ai madah ngai tebahi jamita yau tang mar minggu beau isindir-sindir nina. Kalau di sini nggak ada itu yang manginang ya. Tapi mertua mah molo merasa tersindir loh. Paling tidak ya step 1 kena ya. Step 2 moga-moga di rimang-rimang isongon si Maria. Di peop hatai jala di rimang-rimang ngidangi patoluhon badi ulahon hatai kan gitu. Yang parahnya udah dia salah, udah pas hatani debata tu ibana nggak ngerasa. Nah ini lebih parah lagi. Jadi nggak apa-apa Mang kalau banyak yang kena merasa. Asa di bagasan ngolut tahun hatani debata ibarat pedang dua dua wajah rotahe bermata dua, iya bermata dua. Itu bisa melukai kiri kanan, tapi juga bisa menyembuhkan. Sadi bagasan nama nangyon hata ni debata betul-betul doh kita memang harus membersihkan hati. Ido asa di setiap kali mengawali khotbah dame ni debata nasumurung sian salut naroha iman amang ramoti. Hati-hati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Itu yang harus kita aminkan. Supaya apapun firman Tuhan yang kita dengar itu bisa kiranya membersihkan hati kita, membersihkan pikiran kita, dan kita bisa menerima firman itu secara murni untuk memurnikan ngolu partodiota. Suang-suang ini molotong hita di bagasan acara-acara ibadah. Nah kini kan tidak hanya langsung khotbah, ada mulai dari foto segala macam sampai dengan sosialisasi dan lain sebagainya. Maragam respon di hati kita mengikuti step by step acara setiap hari Minggu. Alai unang ma kita mulak di bagasan ungut-ungut. Berarti kita nggak memilih nom dengan nih. Ada najolo. Hea doa makobasi di daerah Kota Cane, tepatnya di Huria Lawedeski. Alai adong ma nanay hudokon di sondang hudokon marga ada no sutung hona tu hita gabe tepahi ya na hita muse kan apidang tu si sahasatan na adong masada lapo na adong di joloni garejai on gereja jalai kon mardalan tu jolo asa satu tu jalan besar. Anggo istilahnya jalan besar itu pasar. Satu pasar gitu ya. Jalan protokol itu namanya pasar. Nah, jadi di simpang itu di hook itu ada lapo. Nah, lapo ini suka singgah bapak-bapak. Bapak-bapak yang mau ke gereja parjolo doi sahat tu lapoi. Berangkat parjolo ibana sian jabu dukoni sahat ma parjolo ibana tulapo alai inatai donon parjolo sahat tu gereja parmula na pesongoni parjolo do ibana haruar inatai parpudia lah dong dope makatatai do aka nyonya nasing alai inatai manon sahat tong parjolo tu jabu ibana tinggal di gereja. Jadi molo neng lau tu gereja adong sada dua halak na stay di si sadok ibana masih tading dapoton. Orang sudah pergi dia masih di situ. Orang datang lagi dia pun masih di situ. Dangolo tu gereja.
Seperti saya si tamu mau terus disima terus gitu. Jadi saya tiki lau ma amat tahun mar minggu lau jodah lo tangyak kona udah nana tinggalon gitu. Nah setelah itu selesai mar minggu amata itu kembali lagi ke situ, biasa mar kombur dengan yang lain. Nah topik yang paling enak dibahas habis gereja di Lapo apa? Par mingguan nih kan, entah mulai par jamitau entah apapun. Jadi Roma amatana saya stay di si marnukun. Buat ada nak ini mar minggui, kamu akan abadiai, gitu kan ngomongnya agak-agak julit-julit. Bah, dah ngarong sitong nak. Para agendai pesongonondo. Dukoni titing pesongonondo. Hepeng hewolan hepeng, itaringoti. Jamitan apa dah arong nasuman. Sadok dah arong nasuman nago sada. Rugi au natu garijai. Jadi Roma adong amatana na dua nakining. Nasada manukun nasada naik jadi komen ibana mandokon batong molosong ini dong pelamar minggu behobah si dang arong hubereng si anak kining di dokoko nati kos berarti molomar minggu hodang si takup nati koso si takup narwa do hapeho. Nah naing donon kita kalau mar minggu jangan si takup narwa rugi. Udahlah ke gereja duduk manis berdiri dan lain sebagainya tapi si takup narwa itu rugi. Hatani di bata mandokon pilit mana dumenggani asa mangolu hita yang mangolu itu adalah partodion kita semangat kita kalau manakup naroa do hita murhing bohi kita ini terus tapi kalau manakup nadenggan do hita mamilik nadenggan do hita ini wajah bersinar walaupun nggak pakai makeup yang mahal-mahalan ya ibu-ibu ya inang ya walaupun nak bapak-bapak juga uangnya nggak gitu tebal-tebal banget tapi karena manakup nadenggan ya wajahnya fresh aja. Ada amin saudara? Ya jadi mau ala-ala na mutung. Datang dari kedatangan sampai kepulangan holang na murhing. Ngapain juga? Nyusahkan diri kan? Nana yang udah muse taring tu cita-cita nih huriaon. Tadi nih dok namang panita. Mau membangun gedung serbaguna kita ya. Sama sekolah minggu dan serbaguna 28 tahun mau marhuria manjalo tohonan hapan di tahun hampir seluruh gereja yang hulayani tiki marhuria dopeau membangun sampai Eporus dulu yang aktif amang Darwin Lumban Tobing pernah berkata mengklaim tiki mangojakon hurian adong diancol podomoro bana mandokon hamu pandita pembangunan do hubereng karena hubereng track record munah holana membangun nana yang udok songonon molo adong uriana membangun saya sangat paham sekali psikologisnya banyak sekali terjadi pergesekan walaupun tidak kita inginkan jala unang diri puhamu hami akapan di tahun mbak menjadi hebat kali kalau kami sudah membangun. Para tek kamu hamu lihateo ni adong le kamu tu pandita we hamu lihateo mulu pembangunan. Lebih banyak tuh pembangunan itu konsentrasi nih. Jadi nggak gitu banyak keuntungan untuk kami pribadi pendeta kalaupun terjadi pembangunan. Jaladang di bawah kami tinggal di sini. Tuh huriana di tadi kok kami nani hobasan nami. Alami mamula tersemangat pe pandita ta lau mana tapi membanguni tatap kita mah secara murni. Secara sitong lau pahebakon pakobasion adong di huria HKPP bonang indahon doasa semakin indah songona hohom hamu songona borat alai ulau kamu malian hama itap na tolak muna Petrus juga dulu waktu dia berjalan memasuki jalan ke sinagoge ada seorang peminta-minta yang lumpuh, yang kerjanya minta-minta, yaitu minta uang supaya bisa dia beli makanan. Dan sepertinya agak di senter-senter ini bisa mau ngasih nggak, mau nggak gitu. Orang Farisi suka ngintip-ngintip gitu. Si Farisi itu sangat mencari-cari kelemahan hamba-hamba Tuhan pada saat itu. Maka si Petrus berkata, emas dan perak tidak ada padaku. Tetapi di dalam iman aku berkata, berdirilah. Nana yang udah tuhita, si patadang adong emas dan perak di tangan kita.
untuk menyatakan kerajaan Allah nyata di lingkungan gereja. Alena adongi mata lihat. Unang tapaksa siana so adongi gabi tu parungut-unguton deh. Unang tapaksa siana so tolak ta memaksakan sangat amat kita sehingga kita menjadi orang yang memberi tapi minta dipuji. Manakala nggak datang si pujian itu, maka dia berhentilah untuk memberi. Maka ikhlaslah, berikan saja yang bisa kita berikan. Pilit mana umdenggani. Asa buah asa peleani pega bepelean nahu justru debata. Asa terpasu-pasu dan ngolah kita alai poparat tapi terpasu-pasu. Ada di sini yang pengen namangin poparannya pengemis, pangido-ido. Dah, atong lian mana nah sebaik-baiknya seikhlas-ikhlasnya kepada pelayanan-pelayanan kerajaan Tuhan na adong di gereja tahun. Ala rohita tu gerejaon, songona udah konakin pedang bermata dua do. Rohita mangido pasu-pasu, alai di jo de batamu seita laho gabi pasu-pasu. Asamolo kita masih berguna di tengah-tengah gereja, kita masih berguna di tongga-tongga di Portibion. Itulah tandanya kita orang yang sudah terberkati. Karena kita dimampukan Tuhan untuk menjadi berkat kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Alanima di hita salutna hamuna kaamanginang ruas ni huria nahina holongan itu atta Yesus Kristus di leon de batado, pilihan kepada kita. Mana yang terbaik itulah pilih untuk ngolu partodiota, untuk ngolu nang pardagingota. Closing ini, saya lihat sekarang agak-agak ada itu di TikTok, agak-agak banyak pula viewersnya itu. Saya nggak paham itu, agak-agak jengkel do manatap. Yakin na udang apa lasong ini sudah ruas ni huria HKBP. Adonai dokonai. Kalau sudah mulai nasanani lehon mie, yang dipikirannya makan makanan, mampir resto mana, ada begitu, pernah muncul. Naposo katanya, atau pasangan-pasangan keluarga muda katanya agak sulit amanginang sebagian paham. Adong di TikToki mandokon bahwa molo ruas nih HKBP kan dari zaman dahulu sampai zaman sekarang kan closing lagu persembahan nasanani lehon mi tondiro di dadaram dan gitu ya. Yang dipikirannya pada saat itu bukan berkat Tuhan, yang dipikirkannya nanti kemana kita makan. Habis ibadah ini kemana kita makan? Makan di mana yang enak? Di mana healing yang enak? Bukan berkat Tuhan. Asini rohaya teh. Mau ya siap-siap menerima berkat Tuhan yang besar itu. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Entah dimanapun kita duduk. Entah di atas, entah di bawah, entah di tempat yang nyaman atau tempat yang kurang nyaman pun, saya katakan manakala tanggal 24 Desember atau 31 Desember biasanya banyak orang membludak kadang sampai ke parkiran. Berkat Tuhan itu sama. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon itu masih umum. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuh itu masih memancarkan dari jauh. Tondina tuh jala asima rohana midaho. Yang tiga ini, yang tahap tiga mantep banget. Didopakon Tuhan de batama bohina tuh. Face to face, head to head. Entah di parkiran pehundul, entah di koridor pehundul, nggak sampai tangan wajah pendeta ditengoknya. Didopakon Tuhan de batama bohina tuh. Jala di pasar mah damena tuh tondim pulang gereja dame-dame. Karena pikirannya fokus menerima berkat itu yang dipilihnya. Dan nanti kemana ya makan ya? Marpadot B mana di Jakartaan atau di sini saya nggak tahu wilayah kita ini. Nggak ke situ pikirannya, atau ke arisan lah. Lebih enak di arisan rumah Sianu karena kalau di sana rumah arisan di sana kayaknya makanan enak-enak. Jangan mau pilit mana nih. Pilit nau margai, unang pilit hal-hal yang gampang-gampang diraih di Portibion. Alai naso teraih Portibion mah tajalahi ima pasu-pasu nabalga nasian debata. Di pasu-pasu debata mahita salutna di leon ma pemahaman di hita lau mamilit dia naum denggan di salut akka gulmit ni ngoluta. Amin martang yang mahita. Tuhan debata mulai tema di pasat rohanam itu jolom. Di
di pandonganionmu, di bagasan hari-hari nami, di tikin asalpu, jala di arina pinarbadian mon, di papungwa sini roham hami, jala di paingot hatam hami, asa dipilit hami ma, nadenggan natau panguluhon, partodion nami, uju di portibion dope, nang manjalahi ngolu na sora sudai. Atong sayhoma na paingot ingot tok kami, asa di bagasan ngulu namion, dang holan diri nami na di sariok kami, dot manang aka poparan nami, dot manang huriami, manang akai sepe dongan na adong di humaliang nami. Ala marhitei mapatar, nang hujalo hami balgani holong ni rohami, jala gabe buas mana kami, laho gabe berkat tuaka dongan humaliang. Tuhan pardenggan basa pasu-pasu mahuriam haka bepe bonang indahon, asa lam tudenggan na kapakobasion marhiti akan naposom. Baik rencana naga be sita-sita di tonga-tonga ni program na adong imalau paturehon gedung sekolah minggu do gedung serbaguna hodo debata nama mora jala hodo raja ni huriai tung patukma salu na sita-sitai marhite maragam cara pasu-pasu sude ruas ni huriam na adong di HKBP bonang indahon di akka parkarejon nasida tambah-tambah ya rejeki. Dia ka pengeluaran nasida lampau tikma pengeluaran nasida padawa ka parasahiton padau akan nambayan nasida dang mampu mengelola keuangan dengan baik alai mampuhon maman nasida laho mengelola aka pasu-pasumi asa boy gumodang dope pakion nasida tu hal-hal na bermanfaat mola dong na mangaluli parkarejuan lean ma jala molo adong dope na di bagasan parasahiton tung homa mangalion hamalumon tu nasida gudang akan na di bagasan arsa ni roha homa na mangapuli pos rohanami di sudea kapardalan ningolo ni ruas ni huriami homa na manjuluani jala parguguhon manasida asa bertumbuh bertransformasi haporsion nasida hari lebih hari menjadi lebih baik lagi jala lam lomo maroha marnida parbuini haporsion ni ruas ni huriam atau melutung mula pehamian non sehoma na mangalion pikiran na semakin jernih hati na semakin sejuk lo manguduti ka hari-hari nami na di paluaso do pesi dalanan nami pos rohan nami tangyonom do pangiduan do elek-elek namion di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tu jolom. Amen. Marendeita tapasahat peliata.
kita jonjong. Tatangnya konma peleata. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na denggan. Doat na saulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasea kami peleanon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhaima rohanami marhi te tondim. Asalamu tanda hami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok molia te tuho. Mari te Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, say pinarbadiama guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan damelos jaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhon ma damena tu tondim.
Tuhan.